Kuvulwa mkhusane, kusezilalini, kusendlwini kaMaghazula, inkintsela yexhwele. Indlu le izele ngamayeza, iimfele zezilwanyana nezenyoka. Udlezinye isicaka sikaMaghazula usila iyeza elityeni. Kungena uMaghazula, athethe esesemnyango. Awu, Dlezinye mfondini, kutheni kuwapha namhlanje? Udle isolisi kusini? Maghazula nkosi yami, wena wakhula silibele, tholele silo, lisisilo ngokwalo. Inkosi yami ibone ngathi umzimba wami usezantsi na. Uzungangicapukisi ke Dlezinye. Mhlekazi, tholele duna, wena wakhula silo. Ungazange undenze itshomi yakho kaloku mna. Kutheni ngoku nathi ndikubuza umbuzo, suka nawe endaweni yobundiphendule, wandihlamanisela ngowakho umbuzo obolileyo? Mhlekazi omhle, ndiyabona ukuba isicaka sakho asiwuvanga kakuhle umbuzo wenkosi yaso. Ungaqumbi, uqalekise. Kwalani kaloku ukuba umntu asabele athi xa engawuvanga umbuzo? Yindawoni khona ongayivanga kulo mbuzo, ngaphandle kwala maqhinga la onawo? Ndabezitha, hayi mhlekazi. Amaqhinga ke wona kukuphela kwento endingazange ndayiphiwa. Nokuba bendiwaphiwe nkosi yam amaqhinga, nditsho la uthetha ngawo ke mhlekazi. Dlezinye! Bawo! Uyawuphendula nini umbuzo wam? Ubusithini kanene umbuzo wakho nkosi yam? Kwek madoda, into zokuguga sendilibele. Ndithe kuwe udle isolisi na namhlanje dyakalashe kone? Kwekho, hayi ke yena umhlekazi ngokuthanda ukuzibaxa izinto. Selede athi ndingudyakalashe onkone noku. Dlezinye! Tata! Uyafuna umphendula umbuzo wam? Ndifuna ewe okanye uhayi. Mandithi bawo, ewe hayi. Ndiyafuna bawo. Maghazula. Phendula ke. Hayi mhlekazi, anikhange ndiyifumane isolisi namhlanje. Hayi, anikhange ndiyibhaqe tu namhlanje. Kunjalo nje ndinyanisile nkosi yami endiyithandayo. Kodwa ubonakala njengomntu osele ibhekile yonke yesolisi. Ibhekile yonke mhlekazi? Phofu ke thunele dula ukrokriswa yintoni? Zizenzo zakho. Ingaba mhlawumbi inkosi yam ayingekhe inabe kancinci nje kuloo ndawo? Xa ungaselanga isolisi mara yintoni ekubangela ukuba ukhande iyeza elinye imini yonke nobusuku bayo? Utsho loo nto kanti mhlekazi? Mna bendicinga ukuba inkosi yam noko iyalazi eliyeza ukuba lelona lakhe lalushica kunawo onke amayeza akhoyo kweli khaya. Hayi, yinyaniso leyo Dlezinye. Sichaka sami esithembekileyo. Siyandicoledisa nezi ndaba nokuva ukuba kanti ndisisicaka esithembekileyo enkosini yam. Lilushica kaloku eliyeza Dlezinye, kanti ke liba lushica nangakumbi xa sele lingaphakathi emntwini. Yinyaniso leyo mhlekazi, yinyaniso emsulwa leyo. Kaloku awakho amayeza kanakuthelekiswa nawakhe nawuphi na umntu apha ehlabathini. Makhe sibeke ingca kulo mcimo wamachiza Dlezinye. Makhe siqwalasele izinto ezidla umzi. Ukuba umntana omhle akanakukhathazeka, ndingakhe ndibuza ukuba zinto zini na ezi zidla umzi. Ishishini lam lingxamele ungahambi kakuhle Dlezinye. Maghazula, nam ndiyayibona loo ngxaki mhlekazi. Ingxaki enkulu esijongane nayo ke Dlezinye kukuba amapolisa azizinxada-nxada ezama ukuvala lo mthombo wezintloko. Amapolisa? Zintsana ezo kuwe tholele silo. Zintsana wona amapolisa kum Dlezinye. Kodwa ke nawe uyayazi ukuba asindima ohamba ezingela izintloko. Ezi zithunya ke zisuka zibhatyaze zibe zizisulu zamapolisa ke ngolo hlobo. Kodwa ke nawe mhlekazi kudala nisithi ndivumele ndiwenze ngokwam lo msebenzi wezintloko. Akukho polisa linokundibamba. Hayi Dlezinye, hayi. Uthi xa unophuma wena, ngubani oye kushiyeka esenza lo msebenzi ongaka apha ekhaya? Ndabezitha, tholele silo. Kucaca ukuba undithembile ngenene mhlekazi. Into endithuthuzelayo nje yile yokuba kubo bonke aba bantu sele bebanjiwe, akukho nomnye oseletwele igama lam. Inyanise leyo mhlekazi, inyanise emsulwa leyo. Loo nto ke indinika ukuphumla komphefumlo, kuba ke ekubanjweni kwabo andingeni ndawo konke. Andithi na ndiyawahlawula ngentloko nganye abayizisa kum. Inyaniso leyo mhlekazi, inyanise emsulwa leyo. Umntu makazidubhele ubuyatha bayo. Yabona ke Dlezinye, ndikuthandela le ngqondo yakho ichutyiweyo kangakanani. Umntu makazibondele umqa wakhe. Zindaba ezimnandi ezo kum. Ukuthi kanti kuhleli nje inkosi yam iyayiqaphela into yokuba ichutyiwe ngenene le yam ingqondo. Hayi, ichutyiwe yona ingqondo yakho le. Kodwa ke asikho kuphela kwento esiyokulala sitye yona leyo. Maghazula, tholele silo, lisisilo ngokwalo. Inyaniso leyo mhlekazi, inyaniso emsulwa leyo. Makusetyenzwe ke ngoku Dlezinye. Ishishini likaMaghazula malibuyele emgangathweni walo wangaphambili.
Tholele silo, lisisilo ngokwalo. Ndiyakuva mna Nkosi yami. Mna ndisisicaka seNkosi yami esithembekileyo nje. Ndiyakwenza loo nto iNkosi yami ethi mandenze yona. Nantso ke into efuna uMarhazula kwisichaka sakhe. Intembeko, ukuzithoba, ukululama nokukhuthala. Ndabezitha, akukho nalunye uphawu endisilelayo ngalo kwezi uzibhalayo. Phulaphula ke Dlezini. Dlekazi, Kule ntlanganiso ibiseThekwini sifikele kwizigqibo zokuba sikhe siziyeke iintloko ezi kuba zisuke zize nomjojo omninzi. Siza kukhe sisebenze ngentsana ke ngoku. tholele duna. Sifikelele kwezo zigqibo ke ukuba sicinga ukuba iintsana ziza kufumaneka lula kuneentloko. Umdala Marhazula, akuyontanga yabantwana. Zaye ke iintsana ziya kuthwaleka lula kuneentloko. Kaloku akukho mntu ozokukrokrela xa uzibelekele usana lwakho. Ingathi uhlabe ukhangele Mhlekazi. Ingxakana nje esinayo yile yokuba kuza kufuneka sisebenzise abafazi. Izinto ezinganasibindi ke ezo. Kuba kaloku indoda ebeleke usana iya kusuka idule okwebhokhwe emhlophe ehlungwini. Ndifuna nje ukukulungisa kule ndawo yabafazi nezibindi Mhlekazi. Abafazi banezibindi ukufa. Nto nje abafuni ukuba iqondwe loo nto. Into endiyifunayo ke ngoku Dlezini kukuba uyondifunela aba bafazi bazokusiphathela ezi ntsana. Kungorhatya ezilalini, kusemzini kaMamqhinebe. UMamqhinebe uhlamba izitya entla phezu kwetafile yamaplanga. Unyana wakhe uSiqhiwu wathe umlilo wenkuni esizikithini sendlu. Le ndlu ibonakala iyeyabantu abahluphekileyo. Uhambe njani kodwa namhlanje Siqhiwu kule nto yale join uyiquqela mhla nezolo? Ndihambe njengayizolo nayizolo elinye. Imbi ke le nto ukuthi silamba kangaka kweli khaya abe yena umdali ethe rhoqo ukusifulathela. Musa ukulahla ithemba mama. Andinakuphila kulala nditye ithemba yonke le mihla Siqhiwu. Isisu esi sona sifuna into ekukutya, ingelilo ithemba. Sekuzalunga mama. Kaloku abelungu bathi the darkest hour comes before dawn. Ungandigezeli kaloku mna. Zizinto zini ezi uzithethayo emzini wam. Wakhe wandiva ndibhitiliza isilungu ngolesingaphi ezintsukwini apha. Ndiyakwazi mama ukuba waphuma ngerisesi esikolweni. Bendisiza kukutolikela, koko wena wasuka wangxama. Khawutolike ke mlungu omnyama. Xa ndikutolikela ke ndingathi ama-Afrika wona athi isifingo siza phambi kokusa. Ndiyakroha Siqhiwu kuba eyona nto ndandikufundisela yona wena bubuciko obu nkqikona ukufumana umsebenzi. Ndikuva ngcono kodwa mama ukuba ubusithi nkqi khona kufumana umsebenzi. Kaloku ndingayenza yonke into kodwa andingekhe ndiziqeshe. Kakade ke Siqhiwu uthi aba mabhalala baqeshayo kule nto yale join yenu abafuni ukwenzelwa nto mhlawumbi. Andazi. Kwaye andifuni nokwazi nokuba bayayifuna na okanye hayi. Kuba apha kuSiqhiwu abasayi ukuze bayifumane nokuba bangade bayifune ngamehlo abomvu. Uthini nangoku Siqhiwu kum apha? Soze, ndithi soze ndinyobe mntu. Ndimnyobela amandla nengqondo yam. Yilibale leyo into yona Qhineba. Hayi ke ngoku ndiza kungakuqondi nokuba akuphungulekanga. Xa ndiphungulwa yintoni? Xa abanye abantu befumana umsebenzi wokunyoba yintoni enokubangela ukuba wena unganyobi? Khumbula mama ukuba wandifundisa kabuhlungu. Ubopha amabande. Ngoku uza kuphinda ubophe amabande. Uzama imali zokunyoba umsebenzi. Ewe tyhini, abanye abantu aba beyenza nje loo nto kungoba mna ndiza kungayenzi kuba ndiqatywe ntoni. Hayi mama, ndicela siyiyeke le ngxoxo. Kuba eyokunyoba yona into andisayi kuze ndiyenze naphakade amen. Into enzima ke yile yokuba undiqweqwedisele ekubeni siyiyeke le ngxoxo. Ndibe mna ndingekacacelwa ukuba yintoni na kanye le ungayifuniyo ekunyobeni apha. Ukuba akukacacelwa ngoku, akusayi kuze uphinde ucacele. Kha uthethe into ndiyive Siqhiwu torho. Uthetha ukuba mama awuyazi ukuba umntu okuqeshileyo nguye okuxhaphazayo. Uyabhuda ke ngoku. Andibhudi. Ukuxhaphaza njani umntu ekuhlawula? Hayi Uyakuhlawula, kodwa ukuhlawula isenti. Ube wena umenzela amakhipha emali. Akakuxhaphazi ngelo hlobo. Le toyitoyi yenu ke le inifaka lo moya wezikhofu. Akukho toyitoyi yenze nto. Khanyeke itoyitoyi ihlale. Utsho kuba kuze kude kuthiweni ke Siqhiwu. Iyimpilo yasemhlabeni nje oko kuxhaphaza uthetha ngako. Ingade ibe yimpilo yasemhlabeni ngokutsho kwakho. Kodwa mna Siqhiwu andisayi kuze ndinyobe mntu ukuba makandixhaphaze. Nkqonkqo, nangumntu enqonqoza. Ngena ngaphakathi ukuba uzange ukulala. Molweni ekhaya. Ukuba bendingumhambi ocela indawo yokulala, bendingasayi kuvunyelwa nokuba ndingene na.
Hayi Gatyeni, kunzima kule mihla siphila kuyo. Asisafuni neendwendwe kungangendlela esihlupheka ngayo. Yitsho uphinda Qhinebe, kunganzima kakhulu ukwamkela undwendwe ongazi kukwazi nokulunika namanzi la ashushu. Ibeke ngaphandle kwaloo nto mntwana kaGatyeni, ilizwe eli libi phandle. Khaniphile Qhinebe wethu, iindaba zona zalibazisa umtshakazi ezimela wada wabhaqwa. Hayi siphilile Gatyeni wethu, ngaphandle kwendlala le ke. Hayi, ivalile ke yona ekhaya apha, ingathi babhetele abanye abantu. Thina kweli khaya silala ngamabona ndenzile yonke le mihla. Ewe, ingathi bangcono abanye abantu. Hayi thina sobabini, iphume nathi indlala yale lali. Kaloku thina besingenakulinganiswa namntu. Eyethu into. Kakade ke, bese sisuke sathini thina? Kaloku thina asivingcelwanga yindlala nje kuphela. Eyona nto isiphetheyo kumgqwaliso lo umkhulu kunjalo. Ndiyawazi nomgqwaliso, ngulo wamangolwane lo sinawo thina sobabini. Uthi wena wawubabona phi abantu ababhujelwa ngamadoda basebancinci ngendlela ezingacacanga zodwa? Kwowu, ungayithethi loo nto mfazi. Kuthi emva koko bafundise abantwana phantsi kweemeko ezimxithuka ukuze bathi bakupasa abo bantwana kuqengeleke iminyaka bengaqeshwa kuba beneefani ezingaziwayo ngabaqeshi. Yenye yona leyo, ndifunga umabhoso fele mjika. Uthi ke Gatyeni asingomashwa anento yawo lawo. Sesisuka nje siphose kophezulu umntwana kwaQhinebe. Uthi singade sithini ke? Nditsho kuba ke asinakuyazi nento esingayaziyo. Uboniswa ntoni ke wena Gatyeni ngokwasempilweni? Hayi siphilile wethu mmelwane, ngaphandle kwaloo ndlala ukhala ngayo nawe. Ndithi akukho nentsilikihla yokutya kweli khaya. Kunzima nalapha. Ufika xa kanye ndisaxambulisana noSiqhiwu ngento yokungafumani kwakhe nejoyini le yembala. Tyhini, kunzima kuloo joyini kanye ngoku. Nejoyini seyayeka ukuba yindawo yokubalekela amaqaba kuphela. Hayi, amaqaba axhwithana ngayo nezifundiswa kwezinye. Ijoyini kaloku ibikade iyinto yokuncamela kwizifundiswa. Isifundiswa besisiya ejoyinini xa sixakeke kakhulu, sibaleka ityala endlwini. Phofu, usukelwa yintoni Gatyeni? Weza kusivingcela ngorhatya namhlanje. Ndiyazibuzisa nje, ndikwazi kakuhle uyawazi ukini. Ndisukelwa ngabantwana Qhinebe mntwana bantu. Ndithi abantwana bam abakhange bayosule imilomo oku kusile. Nditshilo nje. Ewe Gatyeni, kowu yambi loo nto. Kodwa njengokuba sizifanela nje thina sobabini, uyakuthini ukusuka ubalekele kwenye impula kalujaca efana kwanawe? Ndenziwa kukucakwa nam Qhinebe mfazi, asikuko nokuba andiyiqondi imeko. Hayi, kunzima Gatyeni. Ndithi uNondlela akakhali, uyazijuqa umntwanam. Akazange ayibone into yokuba ilanga liphume liphinde liye kutshona engakhange agqithwe nto emlonyeni apha. Ubuze nantoni phofu engqondweni Gatyeni? Andazi wethu Qhinebe, ndifane ndiyambanguza nje, nokuba ziinkozwana zombona, nokuba yikomiti yomilimili. Azabikho zonke ezo zinto uzibizayo Gatyeni. Ndinegaqana lomxoxozi phaa ekhaya. Bendifuna nje into endingathi ndiligubele ngayo. Oku kokuba abantwana balale benento abanayo esiswini. Fane ufumane nantsi intsilikihlana yemilimili Gatyeni. Ndiyayazi ukuba nzima kwayo into yokuvalelwa yindlala unabantwana abancinci. Khona ungatshongo Qhinebe, bona abayiqondi nento eqhubekayo. Mna noSiqhiwu siya kuse silale ngamanzi ke, noko sonyamezela njengabantu abadala. Kwowu, akusandincedanga ngako Qhinebe. Inene ndiqinisekile ukuba ngaphandle kwakho ngesele safa neentsana zam. Kuncedwa nokweli gada kaloku Gatyeni. Nantsi into ndiyilibala Gatyeni. Ewe, khawutsho Qhinebe, nam sendifuna ukubaleka wena. Kuhlwile, kwaye ke akukaphekwa nokuphekwa kulaa mzi. Emini apha bendikhe ndacinga ukuba kunganjani na xa sinokuphindela kulaa msebenzi wethu wokuthwala imithwalo erenkini. Ingathi lilo elo Qhinebe, ayikho le irhuqwayile kati. Ndijongile nje le besihleli sizithembise ngayo yona yokuba siza kusetyenzela ngoonyana neentombi zethu ukuza kukanxele. Ndiyakuxelela. Ndiyabulela Qhinebe, kumnandi nokuba nomhlobo onjengawe lo. Kaloku xa uxakekile usuka ufane
ube sisidenge njengamanye amaxesha. Hayi, yinyaniso leyo Gatyeni. Kaloku kuvuswana kweli kati. Nangona ndiyicaphukela nje laa nto yokwakuthwala kulaa rinki, kuba kaloku laa msebenzi waziwa njengomsebenzi woonontyinki. Asinakuyinceda into yabantu abangazange bakuva ukuhlupheka, mfazi. Nangoku siza kuphinda sibe zizinto zokuhlekisa kule lali, njengoko sasizizo nakuqala. Xa uhluphekile, uzihoye ezinye izinto Gatyeni. Abanye abantu kwaba bebesihleka abanabo abantwana abafundisiweyo, kodwa thina sinabo baphuma kulaa mithwalo. Ibe ke wena nale yokungafumani kwabo umsebenzi isaya kuphela ngenye imini. Inkosi ivuma. Enye into ebendikhe ndayicinga phezulu ndiphuthelwe ubusuku bonke kukuba siye kuzicelela inkamnkam komkhulu ngenye imini. Ucinge into yengqondo Gatyeni, kodwa ke naleyo iza kufuna imali. Khona ungatshongo ntombumntu, izinto zanamhlanje zonke zifuna imali. Kaloku akunakufumana nto kwezi nkosi zanamhlanje ungakhange wenze into nokuba ayiphelelanga kuqala. Unyanisile, loo mithwalo iya kutsho isincede sifumane nezo mali zokunyoba ezo nkosi. Go kwaphantsa kwasa umntu ethwalaza, emane lilisela ngokuhamba phofu engade ahambe. Hayi mama, musa ukundenza isibhanxa. Nguwe obambezela uAnti Magatyeni apha, umxela ngayo yonke into eyakhe yakho kulo mhlaba nesaza kuba khona. Hayi wethu, khawuhlukane nam. Bendiza kumthini mna xa engafuni ukuhamba? Bendiza kumfunqula ndimlahlele ngaphandle. Eyona nto ke uyazi ukuba mna ndilambile ngalo lonke elo xesha. Tata nantsiya inyama entla kwebhedruthi undiyeke. Ndiza kutya inyama yodwa kakade, ndingudyakalashe. Nesonka sikhona kwalapho wethu. Kutheni na siqhiwe ingathi uza kundiza entloko nje? Ndifanele. Ufanelwe yintoni na undikruqula nje? Kudala nithetha into engapheliyo apha, ndibe mna ndisifa indlala. Tyhini, nithi abantu aba abazukuphambana nakakade? Ngobani aba ubakrokrela ngathi baza kuphambana? Sendithetha ngalo mfazi uMagatyeni, noko zinokuba ziyamshiya. Ngokuba etheni ngoku uAnti Magatyeni? Ndingakhange ndibone nto ikrokrisayo nje mna pha kuye. Ufanele ukungamboni. Kaloku wena noMagatyeni ningumgubo wengxowa enye nje. Uthetha ukuthi nam uyandikrokrela kulo mhlaba ungasentle? Senditshilo. Wena mama awukwazi ukumyeka umntu wenkosi ahambe kakuhle nje ungakhange umhlebe. Akumva nalo mfazi sixuxa ede angabi nantloni ukuthi uya kucaphukela ukuthwala imithwalo erinkini. Wena uyayithanda na mama le nto yokuthwala imithwalo? Andithethi loo nto mani mna. Kucaca ukuba angayicaphukeliyo into yilo yokukuthuka amadolo ehamba inkinqa kuyo yonke le. Kodwa mama ungumama webhatyi onjani lo uhleba kangaka? Nifundiswa ukuhleba kwezi ntlanganiso zenu zangolwesini? Ndakugibisela ngalo mtshayelo wena. Ifuna wena kakade into esifundiswa ezintlanganisweni zangolwesini. Siqhiwe. Siyabulela kubaphulaphula abathe bathatha inxaxheba bamamela le ncwadi umdlalo weqonga obhalwe ngum-M Lamati. Isihloko sencwadi indlala. Abalinganiswa babumbeka ngolu hlobo. Magazula udlalwa ngumphumeleli Mzimba, Dlezinye Ndisile Mikuto, Mamqhineba Liema Sijula, Magatyeni udlalwa ngu-Ovayo Mhlambiso, benguSiqhewu unyana kaMamqhineba odlalwa nguThamsanqa Ngwane. Olu luhlu lwencwadi libunjabunjwe yikhampani True Levels Records incedisana ne-TLR Pictures.